Cuairt tús le Féile na míonné an 3 de bhí na saona. Is Féile bhíonn túil í Féile na mí in Nhailteacht Rácháin. Tá réim se leat namachtaí ar siúla linn na Féile lenin áirítar rangana agus comórtais dausa agus amhránaíochta. Ba féilm na mí ar siúil agus tá áireacht ar an seanas agus tá damsas ar an seanas ar siúil. Tá mé cos ban fátín agus é tá mé gine dancer an channels agus tá go leor cuairt is rachan go gaeilge is rachan go gaeilge le pátí. Ba mé canna ba aonach marach. Rona mé atá ron sin ach chan mé ar ron eile an nura. Aonach marach a gan déachar. Ba aonach marach a gan déachar ceamach a mé ní bhé mé. An rud is sálam ná an comórtais amhránaíochta agus an comórtais damsa an channels. Málam tú na háirinne go dá slícin san trúí nachholtóra ús áirí anna. Tá Féile na mí antóchtach chun cheantar si de ócáid mhór na bliana Áine agus tugann se deis go na gasir le beidir nachrá deis a go le taisteal go fada leis neireachtas a go dóir an na chas ar ordan agus bíonn siad ionta. Áine Humphreys, Nuacht Cúla4, cún na mí.